Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá beci, beci hótornak hóbor loi házir ói. Age foila cúrut onoráre báiyain hoilam de, onorá só riport só. Netanyahu zibá asé Israelor Prime Minister, íba Siriyar bordarot giyé. Siriyar bordarot zai baade zin militari ókkol asé, inor fúañti onorá só dekór riport ólla mattó. Militari ókkolor fúañti áñçi baade hoódde militari unore ordar diyé de, 2025 fúraite fúraite Siriyar Golan Heights baade ziyá buffer zone asé, buffer zone hoilé Golan Heights ziyán age kobza goijjé asé, yían uddá baade buffer zone. Buffer zone hoóde ziyán ammá Siriya zero point, Siriyar gúno zai no faribo, Israel zai no faribo, buffer zone, dhoóñr elaka. Toi Israelor torfóttu hoódde, e só onorá Netanyahu nizor galottú hoiyé de hotá. 2025 fúraite fúraite e buffer zone zin asé, tinde areggwá fahár asé buffer zone or bútore. E fahár ibá foijjonto hoóde 2025 fúraite fúraite hoóde kobza gorí félaiyó, en hoiyóre Netanyahu nizor galottú ordar diyé. Keéngorí só? Saudi Arobe condemn goijjé kobza gorédde inore Siriyar mazé. Fura duniyai condemn gorér, UN e condemn gorér. Toóu taré manai no farér honikka. Aijjó foijjonto kobza goríbolla bóli bekkúne condemn gorí baade aijja e Netanyahur galottú kobza goríbar hotá nille, buzó né báiyain? Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Siriyar babute. Toi zibá Siriyar ehón sorkar boinné de asé, onorá zibá sóbir mazé dekór riport ólla mattó, íbar torfóttu zibá new sorkar boinné, íbar torfóttu hoiyé de añára sáre mottú zaiyóre zedún guruf ókkol, oinno guruf ókkol asé, Siriyar bútore endilla guruf aró asé, itará baade, itará na mani sorkaror ziyán asé, yían kobza goijjé sorkaror zagare. Toi endilla aró rebel guruf ókkol no, ISIS asé, ar PKK hoiyóre party ókkol asé, dhoóñr dhoóñr guruf ókkol asé. Toi ar zibá sorkar ehón boinné íbar torfóttu hoiyé de, toi endilla zedún guruf ókkol asé, ISIS, PKK, toi guruf zedún asé, zeto dhoilla guruf ókkol asé Siriyar bútore, ín bekkúnore ban gorí di félaiyum añára sáre mottú zaiyóre, en hoiyóre zibá Al Julani asé, ehón sorkar boinné giyé de asé, ehón onorá sóbi dekóra, íbar torfóttu hoiyé. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Hamasor torfóttu elan goijjé de, Hamasor torfóttu hoódde Kataror mazé zibá Israel de ar Hamasor torfóttu mocuwara ókkol solibó, lorai bondó goríbolla bóliyóre, ibá bon óit fare, ibá mani bála goríyóre mani dhil óit fare. Zin Israelor sorkar ókkol mani Israelor torfóttu zin noiya noiya corot ókkol lagadde asé mazé mazé, ma hon ekkán hotá boni aibar somot Israelor torfóttu noiya corot ekkán golai dibó mazéttu. Masal hotá boni aite de ki óibo? Mani añárar army zin asé, IDF ókkol Gazar mazé kobza gorí gele unne no óibo. En hoilé mottor dhil zibá goríba bañsa goi. Toi endilla noiya noiya zin corot ókkol gole, gola Israelor torfóttu, ín zodi no gola dóile, Dohar mazé Kataror mocuwara ibár mazé mani dhil óit fare, jong bon óit fare, en hoiyóre hoiyé. Toi báiyain, onorár muúntu ekkán dhoóñr beci fottí fura duniyar dec loiyóre ekkán UN or mazé ki goijjé? Toi íba uggwá mani miting goijjé, miting or mazé mani fottí decór manúic ókkol accíl, fottí decór manúic óttu rai loiyé. Keén rai loiyé de hoilé, Irane ziín maiyafuain ókkolóre sibir, ziín górottú neilto noder, burha sára neilto noder, iín ki bála gorér náki bála nogorér? Iín ki rai loiyé de, ér bútore onorá só, háit anctowán lóti decé kessú nohó, óiyo nohó, noóiyo nohó. Toi háñtaccán lóti decé hoiyé dé, Irane ziyán gorér yían bála gorér. Acíyan decé hoódde, Irane ziyán gorér yían bála nogorér, en hoiyóre hoiyé, onorá só cúndor goríyore. Toi báiyain, dekkóne gorá foredde ki, gorér ki só. Buzó né báiyain, kafer dec ókkolottu gorá foittó ki, gorér ki só. Hoóde Iranor mazé maiyafuain neilto nodedde, keén keén siní só na, keén mani maiyafuain góttu neilto nodé, hone maiyafuain unore mari féladde no Iranor bútore. Buzó né báiyain, kintu Gazar mazé házar házar maiyafuain mari félar. Buzó né báiyain, sairó dháke kafer dec ókkole ín átiyar di diyére, ínor hotá, hono hotá nái. Uçé UN or mazé, uçé Iranor mazé maiyafuain góttu neilto nodé, mari féladde no góror bútore. Buzó né báiyain, borhár gat dite hoódde. Ínor ulla bóli uçé bút ói zargói, Iranor uore pabondi lagaibálla bóli, Iranore aró komzur goríbálla bóli kucíc gorér. Buzó né báiyain, hontháttu hothóilla gorí kucíc gorí sam nái Iranor. Kintu Iranor fúañti incálla Allah táibo kiyólla Iranor niyot beci sóiyi de yíanolla bóli. Toi báiyain, yían gorí baade acíyan decóttu Iranor opposite hoi félaiyé tók. Yá baade Iranor zibá Ayatollah, Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei asé, íbar torfóttu ki hoiyé, onorá só, íbar hút nize post goijjé dé post só. Íbar torfóttu hoódde, ehón fura duniyair mazé ziín soler, ziín ehón fura duniyai, masal ziín UN sailé onorá só, Amerikar mazé. Buijjó né bái, ziín saibá só, western country ókkol mazé dhoóñr dhoóñr ziín fáisala goríbo dé cis asé. Buijjó né bái, bekkín hoçé western kaferor átot. Buijjó né, toi íbar torfóttu hoódde, ziín índila índila fáisala ókkol gorér, índila índila ham ókkol gorér, íin óilde tará, íin óilde tarár power ore baradde, duniyar uore tarár power ore baraibálla kucíc gorédde, íin óilde tará insáf ore goríbolla kucíc gorédde, noó hoóir hoiyé. Toi báiyain, íbar torfóttu aró boóut hoiyé diyó asé. Toi endilla hokkán jinis onorá bafo. Házar házar maiyafuain Gazat mori zargói, házar házar gurafuain mori zargói, buijjó né bái, lak lak manúic gáil ói giyói. Taráttu hínor babotte aijja honókka zaiyóre ekkán bil fas gorí no farer, buijjó né, honó ekkán ekcon loi no farer. Aijja Iranor mazé maiyafuainolla bóli ekcon lodde, Asiyan dece sapot gorí félai Iranor maiyafuain neilto no diyan, neilto dibolla bóli, buijjó né bái. Tobe étalla ibár torfóttu, suprim lidar torfóttu hoiyé dé, Iranor suprim lidar torfóttu hoiyé dé, ín sirif ítarar gol óilde duniyair mazé pawar dohón, nizor kapasiti dohón, ín óilde honikka, honókka honó raidor, honikka raidor hotá hoódde no, ín hoódde arzonore komzur goríbolla bóliyore, nizor pawar deháibolla bóliyore, ín óilde ki gorédde. Tará ziyót yían fáisala goríbo, tará ziyán mone hoó yían fáisala gorédde hoóde, yían hoiyóre Ayatollah Khamenei torfóttu nize bade tuit goríyore hoiyé. Tobe ar ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Switzerland. Switzerlandor parliamentor mazé bana bút goijjé, Switzerlandor parliamentor mazé bút goijjé de zibá Hizbullah hoó, Hizbullah guruf asé Lebnanor mazé, ibáre ben gorí di félaibolla bóliyore, Switzerlandor ziín parliament asé yíanor mazé bút goijjé hoiyóre hoiyé. Tobe ar ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorá só riport. Ayatollah Ali Khamenei eggúa bái onorá ki hoilé onorá só, Israeli bácar mazé tulé de eggúa ki hoilé cenel kúlli ibár torfóttu hoiyé de. Israeli bácar mazé onorá translate goijjó só. Toi Israeli bácar mazé hoiyé de, Israele ziyán buzér, Cam hoilé Siriyare hoó de. Siriyare Israele ziyán luksán gorí félai baade, Israele átot loi baade, Israele báfedde bicí dhoóñr ham gorí félaiyé. Mani ya Iranore mani komzur goríte ki noóibo, mani bicí deri nolaibó, en hoiyóre ziyán Israele báfedde asé, mani ziyán bicí dhoóñr ham goijjó fán lager tuáñrattú. Toi yían bicí dhoóñr ham noó, Iran norom, honó norom noó, Irane borabor agor dhoil doró asé, tuáñra zuab hámla goillé añára fura suf zuab diyum, mani fura suf zuab diyum, mani añára hámla goijjum en buzáibolla kucíc goijjé de, mani tuáñra Siriyare kobza gorógoi nogorógoi, tuáñra Siriyare dóngco goijjó diri, añár mani pawar Siriyar nái diri, kintu aññí borabor así, ze bicí dhoóñr ham goijjó de noó hoiyóre ibár torfóttu dhoóñr boyan diyé, onorá ibár nize tuit goijjé de tuit só. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorá só, zibá UK mazé ziín dhoóñr dhoóñr NGO ókkol asé, ba right olla ham ókkol goré de NGO ókkol asé, dhoóñr dhoóñr guruf ókkol asé, ín bekkúne miliyóre zibá sorkar asé, sorkaror mazé mani sorkaror dimand goijjé, tará sorkarore hoiyé de mani Siriyar mazé ziín kobza goré de asé Israelor torfóttu, íinore mani ki goríbolla, kondem goríbolla bóliyore hoiyé. Mani Siriyar mazé ziín mani Israele kobza goré de asé, íinore mani Londonor mazé, mani UK mazé, Briticor mazé eriba. Te Briticor right guruf ókkole hoódde mani Israele ziín gorér íinore kondem goró, mani íinore hóraf bóli rokó. En hoiyóre illa hoiyé ze mani Israelore sapot nogoríbolla bóli mana goijjé de bái, yían bála noó en hoiyóre hoiyé de. Tobe eggúa sobse sintar bidiyó bóli onorar muúntu házir ói giyói. Toi aijja Israelor torfóttu beca beci hámla gorónor zoriya toi ziín manúic ókkol asé, toi íinore onorá basar desó. Toi Israelor torfóttu beca beci hámla goijjé de, íinor mazé beca beci manúic mara giyé. Toi bái, beca beci manúic gáil, ar onorá ziín reskyu gorédde manúic asé de dekódde onorá. Tarár torfóttu endilla manúic beca beci luksán ódde asé, ziíne basaibólla zari riyé. Toi endilla Israelor torfóttu aijja mani beca beci hámla goijjé de yían ei bidiyó mutabek buzá giyé. Onorá eggúa dhoóñr riyal abas hámla gorá asé Israelor mazé. Toi bái, onorá areggúa bidiyó loi muúntu házir ói giyói, onorá bidiyó gán só. Toi bidiyó mazé onorá dekíba de postar ókkol mari diyé de. Toi onorá buzíba de hon decót. Íin óilde United Kingdom or mazé, British or mazé. Toi kiyólla en hoilé ítalla to Netanyahu ítalla to arrest warrant bair goijjé, wanted list or mazé goli giyói. Toi ítalla bóli manúic ókkole bordac gorí to nofarer, keéngorí pablik ókkol to zinda dil ola, ziín Kiristan óile Kiristan, ziín zinda dil ola asé bái, íin bordac gorí nofarer. Hár koumor mazé gom edde hóraf to hámaká táke. Toi endilla bout endilla Kiristan ókkol ar Jews ókkol asé, ziíne Folostinor maincóre sapot goríyore endilla dhobar ókkol dec bidecor mazé de endilla, onorá buzó né bái? Toi asé, aicó foijjonto. Endilla bútore itará hodún Kiristanor bútore hodún manúic, ziín ama Folostinore sapot olla bóli tará aijja kiyót aigiyé bái, neliyóre rasta rasta guzori guzoriyóre postar ókkol ki gorér, marer. Buzó né bái? Toi endilla bout dure dure gorí endilla yó asé. Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bái, fottí bái ar hámaká sapot gorí zaiba, añí acá gorí onorá bekkúne sapot goríba de yíanolla bóli. Toi aijjar hóbor óilde dur bái.